Me ka Mũtongoi TV, ũmũnthĩ nĩ Wakatano wa matukũ 6 nĩ ma mwei wa kelĩ. Happy New Month. Ĩndĩ mwaka nĩ wa 2026, vala vonthe wendee na kũtwĩloela, nĩna maũseo maingĩ ala twĩkĩte kyondo mwĩta kuma nthĩnĩ wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic, na ĩndĩ twĩna mũtaalamu mũnene kana ndakĩtalĩ mũnene ũla ũtongoetye iliniki sya Rafiki Herbal Clinic. Twĩthĩa twĩneenanĩsya maũndũ makonetye ũiiti wa ndawa sya mĩtĩ, na o ta ũu twĩmanya ndambũka sya ndakĩtalĩ siilye ata, na mĩtalatala ya ũiiti kwa jumla ĩtonya kwĩthĩa yĩilye ata. Ethĩwa wĩna ĩkũlyo ũkwenda ndakĩtalĩ aũsũngĩe, kana wĩna vandũ ũtonya kwĩthĩa ũyenda ũkomana na ndakĩtalĩ, ũmanye vala ũiitĩaa na maũndũ makonetye ũiiti wake, mũkũnĩe simũ kwĩsĩla kwa namba isu ũkwona syĩ vau ĩtheo wa kĩoo kyaku, nĩ 0722100900. Namba isu nĩ 0722100900, kana 0788442255. Na ĩndĩ namba ĩla ĩngĩ ya simũ na ũtonya kũmĩtũmĩa mũno mũno nthĩnĩ wa WhatsApp kana kũtũma SMS nĩ 0709900088. Ve na namba ya ũtũmani mũkuvĩ ĩla ũtonya ũkũlya ndakĩtalĩ ĩkũlyo nũndũ twĩ nake ĩmwe kwa ĩmwe, nayo namba ĩsu nĩ 23915, 23915, nĩyo namba yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ, na nĩ mana vai ndĩvi. Ambĩĩa ũkũlya makũlyo maku oyu, kũlya ndambũka sya ndakĩtalĩ, kũlya ĩkũlyo yonthe ĩla ũtonya kwĩthĩa wĩ nayo kũkonĩa ũiiti wa Rafiki Herbal Clinic, nũndũ twĩ nake ĩmwe kwa ĩmwe. Nyie nĩtawa Sally Shabeti Wambua, na nĩ na ũthokya. Watinda ata? Natinda nesa. Happy new month. Happy new month too. Karibu sana Mũtongoi TV. Thank you. No twendee na kwaĩlya maũndũ. Ĩla ĩngĩ tũneethĩa saa 2, ĩndĩ ityo nĩ masaani maseo. Kethya mũsyaĩĩsya nĩ kana twambĩĩe. Asante. Ben, naũkethya mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, na naũthokya kĩlungunĩ kya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Masyĩtwa makwa nĩtawa Daktari Mwĩthya kuma Rafiki Herbal Clinic. Aya, nenda twambĩĩe na mĩtalatala ya kĩũiiti. Kwa mũndũ ũtonya kwĩthĩa e mũeni mũno mũno, ũtonya kũmwĩa ata? Ĩla tũneenea ũiiti wa ndawa sya mĩtĩ, tũneenea clinic kya Rafiki Herbal Clinic, twĩneenea kyaũ? Tũneenea ũiiti wa ũtũmĩa ndawa sya mĩtĩ, kana twĩtũmĩa natural plants, ila tũsyĩtaa medicinal plants. Na ũũ nĩ ũkunĩkĩli wa maũndũ makonetye, sorry, ũima wa mwĩĩ na mawau ala methĩĩtwe menyamasya andũ aingĩ. Na mbee nĩtwendaa kwĩka ũkunĩkĩli wa manya we mũndũ awaĩte kyaũ, na cause ya ũ thĩna nĩ mwaũ. Nũndũ tweka ũkunĩkĩli wa ĩvinda yingĩ, nĩwĩthĩaa mũndũ nũkũiita ũwau, lakini ndesĩkĩe ũwau ũilyĩ ata. Kwoou kĩla twĩkaa mbee nĩ kwamba kwĩka, kũsisya kĩini kya ũwau ũsu nĩ thĩna mwaũ, na tũkamanya ũndũ tũtonya kũiita nthĩnĩ wa masivitalĩ maitũ, na tũitaa tũitũmĩa ndawa sya mĩtĩ, ndawa ite na chemical, ndawa ila itothũa mũndũ mwĩĩnĩ kwake, na ndawa ila syĩthaa iyongela madini ala makwendekana nthĩnĩ wa mwĩĩ wa mũndũ. Na ĩndĩ ũsu nĩwe mũeni witũ, ũla tũkwĩthĩa twĩtumany'a nake, na ĩndĩ nĩngwĩw'a wĩveeva mũthemba. You see, Mister Director, kana tũshughulikia AC. Na ĩndĩ tuma tũthĩa o ta ũu tũyosa makũlyo maku, tũkũsũngĩe mo kwĩsĩla kwa 23915. Na ndakĩtalĩ nũkũtũtwaa ĩmwe kwa ĩmwe atũtavye nĩkĩ twaĩlĩte osa kwa clinic kya Rafiki Herbal Clinic. Na ĩndĩ vu nĩvo tũkwambĩĩa. Kwa nini kwanza tuchague Rafiki Herbal Clinic? Ũtonya osa kwa clinic kya Rafiki Herbal Clinic nĩ kwĩtha kana nĩ clinic kĩseo na kĩtwe mĩsinginĩ ya Ngai. Kĩla kĩngĩ nĩ kĩliniki kĩna ũkunĩkĩli wa maũndũ makonetye research ya ndawa, na makoka na ndawa syũvosya mawau ala methĩĩtwe menyamasya andũ aingĩ matembete masivitalĩ makema ũvoa. Kĩla kĩngĩ tũtonya tũtuma kwa clinic kya Rafiki Herbal Clinic, wavika nthĩnĩ wa sivitalĩ witũ, nũkwataa kadi wa silingi 500 me moka, na wakwata kadi ũsu nũvikĩaa kwona ndakĩtalĩ vate ndĩvi ona ĩmwe. Kwoou ũsu nĩ ũseo ũngĩ ũtonya tũtuma wĩsa kwa Rafiki Herbal Clinic, na waoneka nĩ ndakĩtalĩ, nũkwataa ithimi mana vate ndĩvi. Nthĩnĩ wa masivitalĩ maitũ, tũĩvasya consultation, na tũĩvasya test kana ithimi, na twĩ na mbonge sitũ permanent kũu, twĩthaa twĩ temporarily. Nthĩnĩ wa masivitalĩ maitũ, twĩ na mbonge ila syĩ na mashini syonthe sya ũthima, sya kũiita, na sya ũtetheesya kũkitana na mathĩna ala mena maisha ma andũ aingĩ. Asante. Na ĩndĩ nenda twambĩĩe kwa mũtavya amwe katĩ wa mawau ala ũshughulikiaa, nĩ kana tũthi o tũkĩmakwata. Nĩsĩ saa ingĩ nĩtwasyaa mũndũ atonya kwĩthĩa ena ũwau wĩ mwĩĩnĩ kwake, na ũwau ũsu ndawĩsĩ kana enaw'o. Kĩla kĩvo eka kwasya nĩwasoe kwasya, "Nyie nĩnalaw'e nĩ mũtwe, nĩnĩthũĩwe nĩ kĩndũ kĩna, nĩnalaw'e nĩ ĩvu, kyoo kyakwa kyenda." Yani mũndũ aisoesya ũwau mwĩĩnĩ kwake ayasya, "Ũla mũtwe wakwa, ũla mũongo wakwa," na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Kwoou ĩla tũũneenea ũwau wowote, ethĩa nĩ mũtambũko, ethĩa nĩ pressure, ethĩa nĩ sukali, no ũseo tũkatavya mũndũ, we ĩla tũũneenea pressure, mũndũ aĩlĩte ĩtha ĩw'a ata? Ethĩa nĩ mũtambũko, dalili sya mũtambũko syĩlye ata? Ĩĩ. Nĩtũitaa maũũ me kĩvathũkany'o, na kĩla ũwau wĩthĩawa na mathĩna maw'o. na wĩ ndalili syaw'o. Kwoou twĩasya kana kĩndũ kya mbee, ĩla twĩneenea kũthima, twĩthaa twenda ũmanya wo thĩna ũsu nĩ thĩna mwaũ. Na andũ aingĩ nĩmethĩĩtwe na mathĩna me kĩvathũkany'o mũno mũno, twambĩĩsye o na vu twasye mũtambũko. Ũwau wa mũtambũko wĩtawa wa arthritis, na wĩthĩĩtwe na andũ aingĩ, na ve causes mbingĩ sya mũtambũko ũtonya kwona mũndũ ũsu nĩwaũmĩie na ketha ndamanya kana nĩwaũmĩa. Ve mũndũ ũtonya kwĩtha atethisye wĩa mũno na joints syake ikwata effect na kwĩtha ndesĩ. Ve mũndũ ũtonya kwĩtha mĩĩle yake ĩte mĩseo na ĩkamũkyangĩa thĩna wa mũtambũko. Kwoou twĩasya kana arthritis nĩ ũwau wa joint na nĩtũitaa nesa woka nthĩnĩ wa masivitalĩ maitũ, na ũũ nĩ thĩna ũkwataa joint ĩmwe kũthi ĩla ĩngĩ, na mũno mũno wambĩĩsyaa joint ila nini. Kwoou nĩtũũneenea ũno ũla wĩthĩĩtwe wĩ mũisyo kwa andũ aingĩ. Ũkaw'a mũndũ ũsu ndai kyoonĩ, mũndũ ũsu ndathi ũkoma, na nĩ mũndũ kũneena na nĩwĩlye nthĩ. Kwoou twĩasya kana ũthĩnĩkĩte mathĩna ta asu, thoka Rafiki Herbal Clinic nĩitaa thĩna wa arthritis, kana thĩna wa joint. Ala makwatiwe thĩna wa rheumatism. Rheumatism yũkanasya na yandi ingĩ. Ũkew'a wĩanda mwĩĩ waku kw'oko ngalĩko ĩmwe kana kũ ngalĩko ĩmwe, kana nerves syaku iketha itothũkũma ũndũ vaĩlĩte. Na tuma vu nĩtũkwataa kwona kana andũ aingĩ nĩmavikĩaa kwata kũvikĩa kwĩtha mũndũ ũsu ndamba ũtembea, kana etembea na ndata, kana mũndũ ũsu nĩwotwaa kyoonĩ, kana mũndũ ũsu nĩwotwaa kũkoma, kana nĩwakwalyũlwa. Twĩasya kana twĩna ndawa ila tũkũita mũndũ akaũngama na atembea, syĩna madini ala maĩlĩte na ũkavikĩa na kũvoa. Kĩla kĩngĩ tũneenea nĩtũitaa thĩna wa sukali kana diabetes. Ũwau wa sukali wĩthĩĩtwe wĩ mũisyo mũno, na andũ aingĩ nĩmakwataa sukali na mũndũ aleũmanya kana nĩwawaie sukali. Akĩtaa kwona ona symptom ya kuma mĩtũkĩ mĩtũkĩ, kwĩw'a woni wa kĩw'ũ mĩtũkĩ mĩtũkĩ, kana aikwatwa nĩ nzaa atakũelewa nĩ ya mũthemba mwaũ, no kũya lakini endee na ũmosa, na ekala akĩw'a nzaa ĩvinda kũthi ĩla ĩngĩ. Ĩsu no ĩmwe katika symptoms sya mathĩna ma sukali, na nĩtũitaa nesa. Sukali nũtonya kũetea mũndũ kwĩtha na metho mate kwona nthĩ nesa, ũkona mũndũ ũsu nũtembete lakini ndekwona nthĩ. Sukali wake nĩwavikie kũthi ĩũlũ mũno na wananga metho. Sukali nĩwanangaa vinya wa kĩmũndũ mũka na wa kĩmũndũũme. Na pia sukali nĩtonya kũete thĩna wa kũkwata kĩtau na kĩkema ũvoa. Isu no symptoms sya thĩna ũsu wa sukali. Naw'o thĩna wa pressure nĩ ũngĩ wĩ mũisyo mũno. Asu nĩ mamwe katika maũwau ala twonete, maũwau ala manene methĩĩtwe menyamasya andũ aingĩ mũno mũno, andũ ala akũũ. Kwambatwa nĩ nthakame, kũkũnwa nĩ ngoo, kana kwĩw'a wĩveva mũthemba ũtanaveva. Ona mũndũ ũsu alĩsa ilĩso, nũkũveva ngoo ĩkũna mĩtũkĩ mĩtũkĩ. Ĩngĩ nũkwona mũndũ aikoma, akakosa too nũndũ wa thĩna ũsu wa pressure, kana ngoo yake ĩketha nĩkũkũna mĩtũkĩ mĩtũkĩ, kana ũkona mũndũ ũsu aikw'a mwĩĩ ngalĩko ĩmwe. Ĩla wekala na pressure na wĩlea kũiita, tũkwĩaa nĩtonya kũkũetea mũisyo wa stroke kana kũparalyze. Kũu ose tambĩa ũke Rafiki Herbal Clinic, tũthimaa mana pressure, tũthimaa mana sukali, na all analysis sya mwĩĩ waku. Nĩtwĩkaa body scanning na kwĩkĩthya kana, nĩtwekĩthya kana nĩtwamanya history kana thĩna ũla umanĩte na thĩna waku. Nĩtwonete nũndũ wa mauta maingĩ, ngoo ĩyĩete thĩna, na ĩkasababisha ĩla tũmĩtaa obese kana overweight, ĩkasababisha pressure, kana ũkasababisha stroke, kana kũparalyze mwĩĩ waku. Kũu thoka Rafiki Herbal Clinic, nĩtũkũiita maũ maku matatambĩa, mwĩĩ waku ũte na vinya, nĩtũiitĩte nesa. Twavu nĩtũkũiita mathĩna ma ndetema. Andũ maingĩ mena ndetema mbingĩ, mũno mũno ndetema syĩ vu, typhoid, malaria, na thĩna sya amoeba, na intestinal worms, kana mĩdudu ĩvunĩ kwaku. Ĩvu yaku yalasya wĩna thĩna wa acid mbingĩ, kana nũkũngũĩwa, kana wĩna ulcers. Asu no amwe katika maũwau ala ngũiita nthĩnĩ wa sivitalĩ witũ wa Rafiki Herbal Clinic. Asante. Namba sya ndakĩtalĩ sya simũ no isu, kwona syĩ vau ĩtheo wa kĩoo kyaku, 0722100900. Isu nĩ namba ĩla main ya ndakĩtalĩ, na no isu kwona syĩ vau ĩtheo wa kĩoo kyaku. Namba ĩla ĩngĩ ya simũ nĩ 0788442255, na ĩndĩ namba ya SMS na WhatsApp nĩ 0710990088. Namba isu syonthe syĩkũnengawe ĩvuso ĩseo ya kũtũmany'a na Doctor Mwĩthĩa kuma Rafiki Herbal Clinic, kana ko ũvikĩe ũkwata ũiiti mũseo. Watinda ata kĩthya ndakĩtalĩ, na asye ĩkũlyo yake ndawa natural ya kũita vinya wa kĩũme, etawa Patrick kuma ngalĩko sya Wote, vandũ vetawa Nziũ. Nĩ Kalamba. Ĩĩ. Thĩna ũsu nĩtũitaa thĩna wa aũme. Aũme nĩmakwataa mathĩna me kĩvathũkany'o, na ũketha mũndũ ũsu ndesĩ awaĩte kyaũ. Na vinya wa mũndũũme nũetawe nĩ causes mbingĩ. Nũtonya kwĩtwa nĩ thĩna wa mĩĩle kana mĩkalĩle mwĩĩnĩ kwaku, kana mpaka develop a problem ũketha ndwĩsĩ. Wakwatie ũmĩsye katika system yaku ya kĩmũndũũme, kana ũkakwata thĩna wa mbeũ ya mũndũũme ĩkawaa, ĩkaimba, ĩkatheea, kana ĩkevuvĩa. Ũsu wĩtawa thĩna wa hernia, na nĩitaa nesa. Nĩtũitaa thĩna wa prostate, angĩ makwataa kwimba ngaĩ, na makwata thĩna wa kĩmũndũũme. Kĩla kĩngĩ nĩ thĩna twĩtaa wa low libido. No ũtonya kũsababisha mũndũũme kwĩtha aĩ na mathĩna ta asu. Twatindĩla mũthenya wa ũmũnthĩ Wote, na ĩsu nĩ case nĩitĩte andũ aingĩ. Na ti andũ akũũ, ve andũ monaa ũthĩna ũsu ta wa andũ akũũ, nũndũ ũmũnthĩ nĩna address case ta isu mũsyĩnĩ wa Wote. O mũndũ wa mũika no mũnini, o sukulu aisoma, lakini ona mathĩna asu ma kĩmũndũũme, ũkethĩa ndakwelewa kĩtumi nĩ kyaũ. Na etha nũkwona wĩna problem ona ũkwata mwana, nũnakwatie kĩveti na wĩ mũndũũme, na ũkwata mwana kwaku nĩ thĩna. Aingĩ nĩmethĩtwe mathĩna na thĩna wa testosterone, na Thank you. Na ndũkaetha tũkĩita nesa wavika kwitũ, na ala matũkwasya kana mena ngalĩ sya ũsukuma, wathoka Rafiki Herbal Clinic, wĩkwata wĩtĩ mũseo. Ndakĩtalĩ asya kana we nĩ mũtumĩa mũima na ena ũtũĩka, ena experience, nĩwĩkalĩte kĩwanzanĩ, na o ta ũu nũkũkuĩa siri ya mũtwaano waku. Kethĩa nũkwĩw'a wĩna mathĩna makonetye ila heshima ya ndoa na unatafuta matibabu ambayo yanafaa, Rafiki Herbal Clinic nĩ kĩliniki kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mũseo na maita maitũmĩa ndawa natural, nasyo nĩ ndawa sya mĩtĩ. Ndakĩtalĩ, ndamba ũtavya ala maovisi maitũ mavingũĩtwe kĩla mũthenya. Ũtonya kwĩthĩwa e vaya na ndakwenda kweteela. You know, twasya ũndũ eteelaa mũndũ, mũndũ ũsu atonya kũkwatya va kana maovisi menyu ala matongoetye mũndũ pia saa ingĩ nũkaa kwetha ĩ, okie Masakũ akomana na ndakĩtalĩ, na nũndũ kwake nĩ vakuvĩ na Wote, ĩla wĩ vau ũkĩsa kwĩthĩa no athi akosa ndawa kyaũ. Branch itũ ĩla nene ĩ Dar es Salaam, Tanzania, Makumbusho Complex, ĩla ĩngĩ mũsyĩnĩ wa Mlolongo. Na Mlolongo twĩ 3D Hotel, twĩ vaa nthĩ wa 3D Hotel ground floor, na tũkwatene na Ottoman Supermarket. Wavika vu, flyover ya yellow, ngũnĩe simũ nambanĩ isu syĩ vu kĩoonĩ kyaku, na nũkwĩtha wĩtetheka. Mũsyĩnĩ wa Masakũ tũvingũaa kĩla mũthenya, na Masakũ twĩ vakuvĩ na Ottoman Supermarket ĩngĩ, kana vakuvĩ na Cooperative Bank, welekele sokonĩ wa mboka wa Masakũ. Na mũsyĩnĩ wa Tala tũvingũaa kĩla mũthenya. Tala twĩ vakuvĩ na Flavors Restaurant, katĩkatĩ wa Toto na Eastman Supermarket. Na mũsyĩnĩ wa Wote twĩ vaa wĩlika malikiti ya mboka, na twĩ katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Stacyl Agrovet kana Stacyl Enterprises. Na mũsyĩnĩ wa Kibwezi, twĩ mũsyĩnĩ wa Kibwezi, vakuvĩ na kwa Chula, Tumaini Clinic. Mũsyĩnĩ wa Kitui, twĩ na branch itũ Kitui, na nĩtũnathamie Mũlimo Kitui, twĩ Redcam Mall. Redcam Mall nĩ vaa kwa Fred Mwalimu, na tũthengeanĩe na vaa kunda kĩndũ vakuanĩa Probox ya kũthi Mbitinĩ. Ũyosa kona ũthi kunda kĩndũ, nĩwonaa vaa vongamaa Probox ya Mbitinĩ, twĩ vau ĩtawa Redcam Mall. Twĩ vau ĩtina wa Intel Bookshop. Wamina vika vu nũkwĩtha wĩkwata wĩtĩ mũseo wa ndawa sya mĩtĩ. Twasya Kitui, twĩ Redcam Mall, vaa kwa Mwalimu, wĩosa kona vaa vakuvĩ na stage ya Probox ya Mbitinĩ, na tũitaa kĩla mũthenya. Mũsyĩnĩ wa Mombasa, Mombasa tũitaa kĩla mũthenya, na Mombasa ofisi witũ nĩtũnathamie Mwembe, twĩ Changamwe. Changamwe twĩ vaa vetawa Ngomo Plaza. Ngomo Plaza nĩ katĩkatĩ wa KCB na Cooperative Bank. Twĩ vu ĩũlũ wa Cooperative, twĩ katĩkatĩ wa KCB na Cooperative. Nũkwona entrance ĩvu, lisa vu nũkwona kĩvoo kitũ, twĩ vu first floor. Mombasa, ũkakwata wĩtĩ mũseo, twĩ Changamwe. Na mũsyĩnĩ wa Emali, twĩ bus park, ĩtina wa Naikana, ovisi namba 69. Isu nĩ branch sitũ ila permanent, ũtonya kũka kĩla mũthenya, syĩ mbingũe. Na for clarification, ĩla tũnakwĩthĩa ũtambũkĩte nthĩnĩ wa clinic ya Rafiki Herbal Clinic na wĩthĩwa na problems kana ũkethĩa nũowa, ndũkethĩe na nzika. Namba isu syĩ vau ĩtheo wa kĩoo kyaku, kũna oyu, kana flash oyu wĩkale nayo vau nĩ kana ũvike na kũsave. Na ĩla ũtambũka, wethĩa na problems sya kũkwata kana kũmanya vala ndakĩtalĩ wĩ, mũkũnĩe simũ na nũkũvangĩthya ũndũ ũkwoswa nĩ kana ũvike na kũlika nthĩnĩ wa maovisi ma Rafiki Herbal Clinic. 23915 nĩyo namba itũ ya ũtũmani mũkuvĩ, na watũma ũtũmani waku nĩthĩa ndiũsoma na ndakĩtalĩ ayũsũngĩa. Nendaa twambĩĩe na mathĩna makonetye mũtambũko. Ĩla tũneenea mũtambũko, ve andũ masyaa mũtambũko ndũitawa ũkavoa. Angĩ makasya kana mũtambũko wĩkaa kũnyw'a ndawa mpaka ĩla ũka, you know, angĩ makasya mũtambũko ũkwataa andũ akũũ. Imwe nĩ myth, na ingĩ maybe vatũtonya kwĩthĩwa kwasya ii na ii nĩ ũkweli, lakini ĩla tũneenea mũtambũko, mũndũ atonya manya ata kya mbee kana ena mũtambũko? Na kya kelĩ, myth ila syĩvo sya mũtambũko ũtonya kũkwasya ata kana ũtonya tũnenge ũthei ũilyĩ ata? Ĩĩ. Nĩ kwasya ũndũ wa mbee, mũtambũko twaisye nĩ ũwau wa joint. Na mũno mũno, nĩ ũtamba ũmanya ũetetwe nĩ kyaũ, nũndũ nĩwĩw'ĩkaa kũka o mwĩĩnĩ kwaku, ũkethĩa wona thĩna wa mũtambũko. Na asomi masyaa mũtambũko ndwĩ ndawa, nenda kwĩasya kana mũtambũko wĩ ndawa, nĩkwĩtha kana nĩnĩtĩte andũ makavikĩa ũwau wa mũtambũko, na ũkona mũndũ ũsu nĩwavikĩa ũtembea atanatembea. Nĩasya kana ũu wa mũtambũko ũkanasya mũno mũno na syalya kana joint. Ĩla wambĩĩa kwĩw'a ũyalwa nĩ joint syaku, wongama wĩa maũ maku mayamba ngoo ta motũlĩka. Ũsu nĩ mũthemba tũwĩtaa wa osteoarthritis. Ĩthĩaa ĩmaanisha kana ĩla synovial fluid ĩtetheesya lubrication ya joint syaku nĩkaũkĩte, na ĩkaũkasw'a nĩ kyaũ? Nĩ toxin kana chemical ila ilikaa mwĩĩnĩ kwaku. Mũno mũno nĩtũkwona kana nĩtũtũmĩa malĩu mena ndawa, mena chemical na wingĩ wa ũtũmĩa. Syĩndũ ila tũtũmĩa sya matukũ aa syĩna wingĩ wa mũnyũ na sukali. Nĩsya affectaa mũno joint syaku. Na ĩla fluid ĩsu yavikia kwĩtha kana nĩ ya dry, mavĩndĩ maku nĩmambĩĩa kũkwatana na nyama, kana maketha kwĩtha kana ala malangu, kana ma tendons na cartilages nĩsiũvĩtũkana kwa mathĩna. Nĩwĩw'aa syĩkaya, kana ũkĩw'a wĩna woo mwingĩ. Kĩla kĩngĩ nũkwata ĩla tũmĩtaa rheumatic, kana kwĩw'a tokusĩtw'e, ta wĩna muscle pull, kana kũũ kwaku tokusĩtw'e ngalĩko ĩmwe. Na kĩla kĩngĩ nĩ thĩna ũsu wa rheumatic nũũkaa na kwanda. Ũkew'a ta lower mũongo waku ũndũ ũilyĩ, kĩnyunyu kyaku kĩwa maũ maku mayanda, kana we ũisemba na kũũ kũmwe, ũkethwa i nerves siũthũkũma ũndũ vaĩlĩte. Nĩ affectaa nerve, kana vakethwa vena thĩna ĩla tũmĩtaa lumbar lordosis, kana thĩna wa mũongo waku vaaya nthĩ ũndũ wĩkalaa nthĩ, ũkaminĩĩwa cell, na ĩkete effect ĩla tũkwasya thĩna wa lumbar. Nĩtũitĩte thĩna ũsu na andũ mavikĩa na ũtetheka. Kwĩna andũ makwatie injury, kana mũndũ ũsu aũmĩa. Nĩkĩ? Nũndũ wa ũtethya wĩa mwingĩ mũno mũno. Andũ ma tene manakuaa mĩio mĩlitu, long distances, kana kũtema matema mĩũnda, ũkona mũndũ ũsu etũmĩa vinya mwingĩ. Na akitũka vandũ ũketha ndesĩ. Kũvalũka na ngalĩ mũndũ ũsu, nĩmavalũkaa mũndũ ũsu ketha ndanona vandũ na kuma nthakame, lakini nĩwaũmĩa internally, joint yaku nĩyaũmĩa. Baadaye ĩkĩsa kwĩsa result, ĩkaete thĩna wa mũtambũko kana wa thĩna wa joint. Kana ũketha wakũnwa vandũ vakaũmĩa, kana ũketha kwĩtha watelesie na kũkwatiana ĩ joint nĩkũetaa effect ya kyalya ĩla ĩngĩ. Kana ũkambĩa kwona inflammation, ũkimba kana ũkĩvuvĩa. Kĩla kĩngĩ mũtambũko ũnakazana ĩla twasya thĩna wa immune system. Attack ya immune system nĩ attack ya joint kana mwĩĩ waku, na ũkoka kwona wĩnewa nĩ mwĩĩ kana wĩna patches kana ilaka mwĩĩnĩ waku. Kũu twasya kana mũtambũko ndũkwataa andũ akũũ me oka, nũkwataa ona syana nini. Kũu nĩ ũwau ta mowau ala angĩ. Na sisya wĩtha nĩwathoka tene, ũtanavika acute. Nũndũ wavika stage 3, nũvikĩa kwĩtha kana ndũtembea, no tũiwe ũkekwa operation, kana ũkavikie kũthĩnĩkwa kwa ngalama nene. Asante. Na ĩndĩ ndakĩtalĩ, nenda twamba ũlika ĩmwe ĩmwe nthĩnĩ wa ndambũka syaku. Andũ aingĩ nĩmesĩ kĩla ũitaa. Andũ aingĩ nĩmesĩ kĩla ũitaa, na angĩ vata woo mũnene ona nĩ kũmanya vala ũkũka. Mimi nitapata wapi daktari? Ona angĩ maikũlasya makũlyo. Masya, "Wacha mimi nichukue namba nijue daktari anakuja wapi." Kana nĩthukĩĩsye nĩmanye vala ũkũka, nĩ kana nĩvikie na kũkomana nake. Thank you. Twasya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, twatinda mũsyĩnĩ wa Wote, wĩlika malikiti ya mboka katikati wa Tazama Agrovet na Stacyl Butchery, na tũitaa vo kĩla mũthenya kũu, nĩvo twatindĩla mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ũnĩ nĩ matukũ 7 ngethĩa mũsyĩnĩ wa Kambu, na Kambu ngethĩa ĩtina wa Kanzi Supermarket. Kambu, tũkethĩa mũthenyanĩ wa ũnĩ ũkokomana nake Doctor Mwĩthya, na ĩngĩ nĩ Mũlolongo vakuvĩ na Automat Supermarket, vaa flyover-nĩ ya Yellow. Mũthenyanĩ wa Monday tũkethĩa matukũ 9 na ngethĩa mũsyĩnĩ wa Kibwezi, na Kibwezi nĩ vakuvĩ na kwa Chula sivitalĩ, nĩvo ngeitia mũthenyanĩ wa Monday, na ĩngĩ tũkĩita Kabati. Ethani ũsu wĩ Kabati na mawĩthyũlũlũko Mũtongunĩ, Mwingĩ, ngalĩko isu syonthe, tũkomane Kabati, na Kabati nĩ vaa kwa Kano Nduu, nĩ ĩtina wa ATM ya Equity, ũkoka wĩthĩe nĩwatetheka. Wa kelĩ matukũ 10, ngethĩa mũsyĩnĩ wa Tala, na ninyie mwene Doctor Mwĩthya ngethĩa Tala, na nĩ vaa vakuvĩ na Flavors Restaurant, katikati wa Toto na Eastman Supermarket. Na wa katatũ wa matukũ 11, ngethĩa mũsyĩnĩ wa Matuu, vaa vakuvĩ na Kinatwa Sacco Booking, na nĩ ĩngĩ tũthengeanĩe na Damacom kana tũthengeanĩe ĩngĩ na Matomat Supermarket. Na mũthenyanĩ wa kana, matukũ 12, ngethĩa mũsyĩnĩ wa Kitui. Na Kitui twasya twĩ Redcam Mall. Nasya wa kana, ngethĩa Kitui Redcam Mall, vaa kwa Fred Mwalimu, nĩ vakuvĩ na stage ya Mbitini, na twĩ vaa ĩtina wa Intel Bookshop, na ĩngĩ nĩ shop number 28. Walikĩla twĩ ground floor, na twĩ shop number 28. Wamina ũvika Kitui, nĩ welekele kunda kĩndũ. Umĩte town, vaa kĩtheonĩ ũtheete. Straight nũpe ngolova ĩla ũthaa ũmyona ndaasa, ndũka, wĩosa kona, ndũkose kona. Thi straight wĩthĩa entrance vau, nũkwĩthĩa kĩvoo kitũ, na twĩtawa Rafiki Herbal Clinic. Kitui, twasya nĩ mũthenya wa Thursday. Friday, matukũ 13, ngethĩa ngĩitia mũsyĩnĩ wa Machakos. Andũ ma Masaku, Friday ĩya yũkĩte matukũ 13, ninyie mwene Doctor Mwĩthya, ngethĩa mũsyĩnĩ wa Masaku. Na twĩ vaa Complex Inn, na tũkwate na Automat Supermarket, na ĩngĩ tũthengee na Cooperative. Uma Cooperative, kĩla ta wendete sokonĩ, no twĩthĩa vu, na ũikwata witũ mũseo. Na Saturday ĩkethĩa ya matukũ 14 ya wapendanao, tũkethĩa mũsyĩnĩ wa Mũlolongo. Nasya mũthenya wa 14th, ĩkethĩa siku ya wapendanao, tũkethĩa Mũlolongo. Na Mũlolongo ngethĩa ngĩitia vau vakuvĩ na vĩtawa 3D Hotel. Woka vu, ũkethĩa mũthenya mũseo, ũkokwate witũ mũseo, nĩkwĩtha kana ũtena afya nzeo, ndũtonya wendo. Asanti, asanti. Namba isu ũkwona o syĩvĩtĩla wĩthĩo wa kĩo kyaku. Nĩsyo namba ila official sya kĩliniki kya Rafiki Herbal Clinic. Twasya twĩtĩa maemanĩ, twĩtĩa maovisinĩ asu ndakĩtalĩ ũkwĩw'a ayĩelesya. Na wamina ũmũkũnĩa simũ, nĩũvangĩthye ũiiti nake, mwĩtye appointment, na ĩndĩ tambũka ũkwate ũiiti mũseo. 0722100900. Namba ĩsu nĩ 0722100900, kana 0788442255. Na ĩndĩ namba ĩla ĩngĩ ya simũ nĩ 0710990088. Ĩsu nĩ namba ya WhatsApp mũno mũno na SMS. Nenda kwosa makũlyo maku ala ũtũmĩte kwĩsĩla kwa 23915 Mũtongoi TV. Mwĩaseo ndakĩtalĩ na thĩna wa mũongo, no ũndethye? Magdalene Wayũa kuma ngalĩko sya Masinga. Ĩĩ, nĩnĩitaa thĩna wa mũongo na joint, na ũka Rafiki Herbal Clinic Matuu. Matuu ĩthĩaa kĩla Wednesday. Matuu tũvingũaa Wednesday peke yake, na tũkwate na ovisi wa Kinatwa Sacco Booking. Naye mtu akiwa hali vizuri, shida inakuwa wapi daktari? Alice kuma ngalĩko sya Kyatune. Ĩĩ, etha nĩ mũndũ ũtonya kwĩtha ena mathĩna ma kũya, nĩtonya kwĩtha e thĩna wa colon, kana thĩna wa acid, kavoo, kana ulcers. No mũthenyanĩ wa ũnĩ, tũkethĩa Mũtomo. Kyatune, tũkethĩa Mũtomo ũnĩ, na Mũtomo nĩ vaa kwa Francis Syanda, ĩtina wa Frajan Supermarket. Saida kutoka Changamwe, mtu akiwa na mimba ya miezi karibia 4, ni kawaida kutoa damu? Sio kawaida, atembelee clinic. Nũseo athi clinic, mũndũ mũito tũmwĩa nasembe vala amama maendaa clinic, nũkũthi kĩona ũtetheka. Wanawake wote kwa jumla, mathĩna ma aka nĩ maingĩ mũno, nenda ũmatine mĩtũkĩ mĩtũkĩ, nũndũ masaa maitũ, director nĩwembea masembeta mũno, vatiele ndatĩka around 8. Mathĩna ma aka nĩ asu ma mwana, mũndũ kwasya mwana, thĩna wa periods, syĩko kũka syĩ ngito, mathĩna ma infection, mathĩna ma hormonal imbalance na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Nĩtũitaa mathĩna ma aka. Etha wĩ mũndũ mũka na nĩwĩthĩĩtwe na mathĩna ma kĩmũndũ mũka, nĩtũitaa, wĩna pain ĩvinda ya period, kana nĩ kũka kelĩ kana katatũ, kana nĩ heavy. Ve andũ makwataa thĩna wa hormones kana hormonal imbalance, nĩsyo tend ya kũete mathĩna ta asu, kana ndwĩsĩ hali yaku ũtonya kwĩtha wĩ safe ĩndĩĩ, na angĩ makwataa pain ĩla mũndũ ũkwona mũnyanyae, ũsu no thĩna, kana wakoma na mwendwa waku ũkumwa nĩ nthakame, ũsu no thĩna wa kĩmũndũ mũka. Ve andũ makwataa thĩna wa nondo, kethwa mũndũ mũka nĩwimbĩte nondo ĩna ĩkali kana ĩna mũimũ, nĩtũitaa thĩna wa nondo pia. Nĩtũitaa thĩna wa infertility, mũndũ mũka wakwatie mwana ũmwe ndaakwata wa kelĩ, na kĩtumi ndakĩsĩ nĩ kyaũ, kana ndwaakwata mwana ona ũmwe na ndwĩsĩ ũtonya kwĩka na ndũtũmĩaa ndawa sya family planning. Nĩtwĩthĩĩtwe twĩona aingĩ makĩthwa na mathĩna asu. Ve andũ makwataa thĩna tũwĩtaa wa fibroids kana wimbu wa mwana, na ũno nĩ mawe katika nyungu ya uzazi, na natibu vizuri. Etha nũkumwa nĩ bleeding ĩtakweleka, nĩ ĩna mabonge, syĩndũ wĩw'aa nyamanyama, kana wĩna wimbu, kana wĩna thĩna wa mwana, thĩna ta isu nĩtwĩthĩe tũkĩita nesa, na twĩ na ndawa sya ũvosya thĩna ta ũsu. Semba Rafiki Herbal Clinic wĩthĩe nĩwatetheka. Infection nĩ kwĩthĩwa na kumwa nĩ kĩko kĩũnyunga naĩ, PID kana pelvic inflammatory, kana abdominal pain, kana kuma wĩtemwa nĩ maumo, kana wĩna thĩna wa discharging, nĩtũkũita. Mathĩna ma allergy, tonsils, mũndũ kwĩthĩa na iea kana masilingi mwĩĩ, mũndũ ũtaĩsaa nyama, na mũndũ wĩna kana wĩsaa lĩu akakũndũka. Ĩĩ. Allergy syĩ mĩthemba mingĩ, na nĩtũkwona ve allergy ya nthakame, ĩsu ĩetae kũkũndũka ĩla waya matumbĩ kana nyama, ĩsu nĩ allergy nthakamenĩ. Ve andũ mena allergy ya respiratory, yũkanaa na kĩtoo kingĩ kana kũkoa kwingĩ ĩla walika vandũ ve mbevo, wakuwa nĩ kamota, kana walika vandũ ve syũki, ũka Rafiki Herbal Clinic. Kwĩ andũ manyw'a soda kana kĩndũ kĩthithu kana kĩw'ũ nĩmakwataa ũkoa mũno, nĩtũitaa. Na nĩtũkũita thĩna wa allergy ĩla yumanĩte na skin kana kĩkonde kyaku. Etha nũkwĩthĩwa nũkumwa nĩ itau kana iea, kana wĩna thĩna sya weekĩa kĩndũ ta mbete, kana weekĩa kĩndũ ta earring, nũwĩvikĩaa na kwĩthĩwa. Isu yonthe nĩ mĩthemba ya allergy, na ve andũ mena allergy ya kũnyewa nĩ metho kana kũnyewa nĩ matũ maku. Matũ kwĩkala mayambati kĩla ĩvinda, wasalukya ũyona mbindu, no allergy, na nĩtũkũita nesa ũka Rafiki Herbal Clinic. Ndakĩtalĩ nũitaa mwĩtavyo? Ĩĩ, mwĩtavyo nĩ katika group ya skin infection kana Na mwĩtavyo wetawa nĩ kyaũ? Nũtonya kwetwa nĩ mĩtutu ĩvunĩ kwaku. Ĩla wamina kwĩtha na ĩvu yaku yĩna mĩtutu, nĩyumĩlasya tũlinyũ na nĩtwetae ũũ kĩkondenĩ. Na ũyambĩa kũsyũlĩka kana kwona iea, ĩthaa ĩmaanisha kana mũndũ ũsu nũkwenda deworming, nũkwenda anengwe ndawa sya ũthambya ĩvu yake, na anengwe savuni sya ũthamba nasyo, na tũimũnenga mauta ma kũvaka ngoesi yake ĩkale nesa. Ve andũ masyaa mwĩtavyo ndũvoaa. Nũvoaa. Ĩĩ. Asante. 0722100900. 0722100900. Kana 0788442255. Namba ĩla ĩngĩ ya simũ nĩ 0710990088. Namba isu nĩ sya Rafiki Herbal Clinic. Wamina kũmakũnĩa nĩmeũtumwany'a naku, makũvangĩe ũndũ ũla vaĩlĩte. Na ndakĩtalĩ nĩwosaa ndĩvyo sya kavola kavola. Kama uko pale unasikia umefinyiliwa, ndũkethĩe na nzika. Ona angĩ mokaa makaielesya, na ndikwasya mwavika mwase na isu makaitwa mana. Kwa sababu daktari anasema huduma ni kwa wote, sio? Aya, pressure na sukali nĩkwatya twĩthĩe twasũngĩa mathĩna ma acidity na ĩvu. Ĩĩ, nĩtwĩtaa thĩna wa acid, kana kĩũngũ ya, kana ĩvu yaku nĩyalasya. Pe andũ makũnĩtwe na masikani maingĩ ĩvunĩ kwake na kĩlĩngo ĩ thĩna. Aya kĩndũ ayambĩa ũtavĩka, kana ayambĩa kua ngasi yumany'a kĩla ĩvinda, kana aumasya mũuke mũthũku kuma ĩvunĩ kwake na ndesĩ umĩte va. Etha wĩna case ta ĩsu, tembelea Rafiki Herbal Clinic, nĩtũitaa. Wĩna thĩna wa mĩtutu ya ĩvu ta ya amoebas, Salmonella typhi, kana Entamoeba histolytica, nĩtũitaa, kana wĩna thĩna wa brucellosis, nĩtũitaa. Pe andũ makwatwa nĩ brucella ĩla ĩetawe nĩ thĩna wa ĩia, nyama, nĩtũitaa nesa. Na pe mũndũ wĩna thĩna wa kũi kyoo kyũmũ vyũ kĩvw'aa mbivi, kana mũndũ aminaa matukũ elĩ atatũ ndothi kyoo, kana ĩvu yaku ĩna thĩna. Pe mũndũ wĩna bacteria ya H. pylori, kana wĩna ulcers. Ulcers isu nikũsumbũĩte, ũkanywa kiti mbingĩ na ikakũsumbũa. Pe andũ mendaa meitavĩka nthakame, angĩ maketũa nthakame. Kũu nĩna ndawa ila ikuita na kũvosya mathĩna asu onthe. Na ngwĩa nĩ mtaalamu wa miaka mingĩ. Mwaka ũũ twĩtha twĩmina miaka 21 kwa witi mũseo. Na nĩ witi wĩkĩkĩte, na wĩtĩkĩlĩkĩte na andũ aingĩ. Thank you. Nenda kwĩa kana ũmũnthĩ ve mũndũ umie Marsabit, oka Rafiki Herbal Clinic. Saida tena anasema mtu akiwa na mimba ya miezi 4, ni kawaida kuwa na uchungu, unasikia upande mmoja kama kuna uchungu hivi. Sio kawaida. Etha mũndũ mũito wambĩa kwĩw'a complications ya kyalya, kana nũkũbleed, kana nũkwĩw'a discomfort, tũshauriaa mũndũ ũsu nasembe clinic kĩla kĩ vakuvĩ wĩthe nĩwakwata ũtethyo. Nũndũ mũno mũno na ndawa sitũ syĩtũmĩawa na andũ aito. Oh, okay. Namba isu syĩ ĩtheo wa kĩoo kyaku nĩsyo namba sya ndakĩtalĩ ĩla official, na ĩndĩ oĩ nenda amba ũtũnengelelya ndambũka, tafadhali, osa kalamu ũandĩke vandũ vana ndakĩtalĩ ũkũka vakuvĩ naku, kana ũandĩke o namba isu ũmũkũnĩe, wĩke follow up ya, ethĩwa wĩ Kitui, ũmanye ndakĩtalĩ oka va, ethĩwa wĩ vaa Masakũ, ethĩwa wĩ ngalĩko sya Makueni, Mombasa, kĩla vandũ vonthe ndakĩtalĩ ũkũtambũka, ũmanye anakuja wapi. Ĩĩ, nenda kũnenge matukũ asu, andĩka na wĩ save date isu, nĩyo ngwĩtha ngĩtembelea clinic kya vakuvĩ na kwenyu. Nĩasya ũmũnthĩ matukũ 6 twatinda Wote, wĩlika malikiti ya mboka katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Stacyl Agrovet kana Stacyl Enterprises. Na mũthenyanĩ wa ũnĩ nĩ matukũ 7 ngethĩa mũsyĩnĩ wa Kambu, ĩtina wa Kanzi Supermarket. Kũu, etha nĩwĩsĩ mũtitũ wa Ndei, wĩ kũya Mang'elete, wĩ machinery, tũkomane mũthenyanĩ wa ũnĩ. Ninyie mwene Doctor Mwĩthya ngethĩa ngĩitia clinic kitũ mũsyĩnĩ wa Kambu. Na Mũlolongo tũketha tũkĩita ĩngĩ. Clinic kya Mũlolongo kĩvingũawa kĩla mũthenya, na nĩ vaa vakuvĩ nĩ ũtelinĩ wa 3D Hotel, tũkwate na Automat Supermarket. Monday tũketha matukũ 9 na ngethĩa Kibwezi. Na Kibwezi nĩ vakuvĩ na kwa Chula sivitalĩ. Na Monday ĩngĩ nĩ Kabati, nĩ vaa kwa Kano, ĩtina wa ATM ya Equity. Na wa kelĩ matukũ 10 ngethĩa Tala. Na clinic kya Tala twĩ vakuvĩ na Flavors Restaurant, katĩkatĩ wa Toto na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 11 tũkethĩa Matuu, na Matuu nĩ kwa Kinatwa Sacco Booking. Tũkwate na ovisi wa Kinatwa Sacco Booking. Na wa kana matukũ 12 tũkethĩa Kitui, Red Car Mall, vakuvĩ na stage ya Probox ya Mbitini, na ĩngĩ nĩ ĩtina wa Intel Bookshop. Na ĩngĩ twĩasya kana mũthenyanĩ wa Friday, matukũ 13, ngethĩa Masaku. Na Machakos Town, ngethĩa mũsyĩnĩ wa Masaku, welekele Masaku sokonĩ wa mboka, na nĩ vakuvĩ na Cooperative kana Automat Supermarket Complex. Na mũthenyanĩ wa Saturday, matukũ 14, nĩ mũthenya wa Valentine, ngethĩa Mũlolongo, vakuvĩ na 3D Hotel. Tũkethĩa hotelinĩ wa 3D, vakuvĩ na Automat kana China Market. Na mũthenyanĩ wa kwambĩlĩlya wa matukũ 16, tũkethĩa Makĩndũ, na Makĩndũ tũkethĩa tũsianĩsye na Mũmbũni Driving School. Na matukũ 17, kethĩa wa kelĩ, tũkethĩa Kathonzweni, ũtelinĩ wa Ngomeni. Matukũ 17, tũkethĩa Kathonzweni, nasya nĩ ũtelinĩ wa Ngomeni, kũsianĩsya na Posta kana Kĩlome. Na matukũ 18, ĩkethĩa Wednesday, ngethĩa Matiliku kwa Kĩng'ũtĩ Champion Inn, na ĩngĩ nĩ Kyangwasi, matanisyo ma Kyangwasi na Kĩlili. Matukũ 19, ketha Thursday, ngethĩa Mombasa, na Mombasa ngethĩa Ngomo Plaza. Ngomo Plaza twĩ katĩkatĩ wa KCB na Cooperative. Andĩka vandũ mũndũ wa Mombasa, ngethĩa matukũ 19, na matukũ 20 twĩsyokethya mũsyĩnĩ wa Wote, vala twatinda mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Director akwambĩa masaa maitũ nĩmathela, na ĩndĩ nenda kwa mĩtũkĩ mĩtũkĩ. Ona 30 seconds ikavĩte, kwa nini tuchague Rafiki? Rafiki ni rafiki ya wengi na ni yenye tiba ya uhakika. Na wavika Rafiki Herbal Clinic nũkwata ndawa sya ũvosya, na nĩ kliniki ũkwataa kadi wa 500, wĩthimwa mana, wĩona ndakĩtalĩ mũnene mana, na ndawa sitũ nĩ sya ũvosya mawau ala wĩthĩtwe namo, kana mowau ala maemee kũvoya masivitalĩnĩ. Na wasakũa Rafiki Herbal Clinic, manya wasakũa ũima waku mũseo. Vena discount sya mwei ũũ wa Valentine's. Ĩĩ, twĩna discount wamina ũvika mũthenya ũsu wa Valentine, ũkethwa ũikwata offer nzeo. Thank you. Masaa maitũ nĩmo mathela, twĩthĩa tũendeea na kwosa makũlyo maku. Ethĩwa vena ĩkũlyo ũtonya kwĩthĩa wĩtũmĩte na tũinakũsũngĩa, tafadhali tusamee, lakini kũnea ndakĩtalĩ simũ ĩmwe kwa ĩmwe ũtumanye nake, na nũkũvanga ũndũ ũla vaĩlĩte. Twasya nthĩnĩ wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic, twĩkaa kũita. Nake Ngai ewosya. Nakwa nĩkwĩa atĩ, na ti nzeke, choose Rafiki, choose good health. Kĩlungu kĩ mwanya kyaetwe kwaku nũndũ wa ũseo wa Rafiki Herbal Clinic, kĩlungu kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mũseo na maita maitũmĩa mĩtĩ, ndawa sya mĩtĩ, na ĩndĩ kyaetwe kwaku ĩmwe kwa ĩmwe vaa nthĩnĩ wa Mũtongoi TV. Nĩ nyie Sally Shabeti wa Mbua. Kũi kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle nĩkyo kĩatĩĩe. Tiwa nesa. Asante. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea.